プリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。5月22日月曜日のダイジェストです。5月22日の午前中はルーティンと来客がありました。昼は買い物と動画編集です。夜はルーティンと家族団欒をしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、非属性の才能の赤色がストレッチ筋トレ目の運動、ウォーキングが6523歩、ユウトレさんとマリネスさんで踊りました。黄色が動画編集とブログ、風属性の才能の黄緑色が拡散で、Twitter、Facebook、YouTube のホームページやメーバー、ブロガーでシェアをしました。緑色の才能がガーデニングと親戚と電話をしたのと枯れ草集めと来客と市民農園の方からいただき物をしました。水色の才能が計画を立てました。青色の才能が暗記暗唱日記の英訳をしました。水属性の才能です。紫色がタロットカードのリーディング、写真撮影、石ゆかりさんのデイリー占い、しいたけさんの占いを読みました。ピンク色の才能はフェイスマスクとオーラルケアで、レオ様にお祝いをしていただきました。それから薄橙色が料理、皿洗い、洗濯、整理、お風呂、薬を飲むのとサプリを飲むの、寝る前の整理整頓までできています。土属性の才能、黄土色の才能がお買い物をしました。茶色の才能が漫画を読みました。陰陽の陽、白色の才能が掃除、換気、浄化、のり東京六方杯、ポジティブワードの音読、お祈り、コインランドリーに行きました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、お客様をお迎えして、昨日に引き続きですね、風属性緑色の友愛の才能を育てました。家族団欒をして水属性のピンク色の愛の才能も育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今の清まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。I appreciate。ということで、また英語の方に行かせていただきます。Google 翻訳で翻訳して手直しをしてありますが、文法の間違い、発音の間違いありましたらご容赦ください。だんだんに上手くなりたいと思います。Introduction. I appreciate I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. Fairy Godmother Eyes Method. 15 colors of talent.Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year, this is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them.It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss,
and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of Monday, May 22nd. May 22nd morning routine guest. Daytime shopping, video editing, night routine, family reunion. I wrote the timeline in the note. Please take a look. By learning and starting to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element, lead talent action, stretching, muscle training. I exercise, walking 6,523 steps. So, muscle training, Mr. Yutre, and aerobics exercise, Miss Marines. So, yellow talent action, video editing, and vlog. Wind element, yellow-green talent action, spread, Twitter, Facebook, YouTube, homepage, Meva and Blogger. So green talent action, gardening and collecting dry grass, vegetables, gifts from community gardens. So light blue talent action, make a plan, blue talent action, memorization, recitation, diary English translation, water element, purple, tarot card reading, so photography, and Shitake-san's fortune telling, Yukari Ishii-san's daily fortune telling, and pink talent action, face mask, oral care, and celebration. Light orange talent action, cooking, washing dishes, laundry, organizing, so bathing, taking medicine, taking supplement, tidying up before bed. So earth element, yellow ochre talent action, shopping, brown talent action, and comics I read. So in and you, white talent action, cleaning, ventilation, purification, Shinto prayers, so sutra, ropo high, reading positive words aloud, and prayer, so coin laundry. What kind of talent did I intensively raise today? We welcome customers and nurture the wind element, green friendship talent. So I cultivated the water attribute, pink love talent by having a family get together. So that's all for report, video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Awesome for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were set by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. So it's one of game with myself that doesn't blame people or society.
Don't regret the past. Don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For the kind of life I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。